Pungkaham jotolono puilano lamsungo ani channel lo pungkachang jorawo humrogo bari tongkha lubia gangla rogo tori buduk pusungi tongma khe dongo ama hingke thagono denta rohnani bage fui tongo daktin tor thangbayo denta rogo sarka hingano saptakani ta tanghan torja thagobo wagrok berai nai tongo bononogoi ko wagbo sakao se bukhugra hori tongkha nasigoi hingke tabo hingke thaisukni kholmani rwjaokha gobono kholi tongkha thanai bisingo bo o thaisuk buphango mikhuma second mangkha kobangma samano bo charkha taklai bahani hai o buphang kosawo pesi perukha taklai wani wathang sakhasin thokjago belakhino sab thaisuk mikhuma thokjak comment khlai sade gaobono diporo awandro mungsa niktai chakumbara bosok butui mungsa sanglaina minmini bo himo bising pailai khai bin babun samdai ko buni bising himnani tabo khunke thaisuk taklai bising poila asu torya kho haifano kisa chalaina hane kakani sajak manai songbai khagi tonglakya kisa kotor naiye borok botai koyekdin pore hingka hostel logo thangbani bela hingke je mama ne abon khagi tublakya tabo hingka patla khai helabi tongkha moso kothi bai janai hingka tulung hingka class ni exam rok tongmani bagai bising noro parok sima tongo aron bisingo baksa hingke chini bai janai sini najak baksa hingke somban janai jai thokjak mane tabo silam bakya chai tonglakya mosokai yobo yokha haifan thoka yobo thobo thogo taklai bisini puila obono mukhai thaisuk mukhai puila chalai mane hingkai tabo election bage borok school rok college rok kre jotono nogo phailaijak hingkai jefru school kre college kre afro chang palkha marilayo munai songbai satung belakhino kutung tabuk tamsen tung sama nongse tep taklai tung ma hai ma tongo gatai jano bo khausma toncho bo satung giring berayo yang khasi go kelang jagi phayo hangka ba bele berai hnai nogon khai tonkha sarigo hangka phio giro hangkai sejna bulai roi tabuk hangkai wagrong ni mai songnani bage kaslawo phatani o thapawan songnani bage bo sejna bulai ro rei rekha de sejna bulai ro rei song angka borok bo thokjagi chalayo bong mayo no mai ge tai mukhitung kasam chajage ro amoro bo dalogi songi charo asung hangkai Masajagya gobono bo tasha risin aron dalogai satung bo yang horbo tung khlai tongkha hingke hele bai laifang tei phantok bo ron dalogai ri bakha takbin bo mon tong situ satung tong hane
aloe vera bo kisa bisingni gel no tikhlai fridge tani makhang pa na ro fulan hne aloe vera rai tum kha tabu khai ko bisingni gel no tikhlai kya fridge tani senai abono ola holnai belai kutong joraba mimin bo tungjak mani moktori thangja patap sakalai wasana sabajen wari ro jaka mkhang ro go bemang kasamang tong khera bone gatabo kai sari kha kamaki tong basle ro mami magdam basle kai tong khama kamaki tong derasho gata sa denta ro or sari rekha tini magdam tasa sakawan kai rekha ga babu sangwa jodan makiteng kai le mane yang ya kai sam khai tong laya tabo ke kisa sari ko tajano kheto phaji kisa bere rwana hne bono tlangai thangi tongkha kisa bere roi tisrapse tong hne nogo tlangai bono fiogri sinaita taki kisa bere gato hne bale sale jakaba berai tlang thangpi nai nogo go bindolok moho kayango onyo siro bathari nasing nasitiro thana musu da hata yango